Osane jorawa asomsa nok arini harwa kuwagi thangmani yagulo ha sijana chenka abni berese thangnai saltam salbri romui joyawi watiwa mabai nok dewal kuwagzagi thangzagi tabu khungsan nokung belena jungjalo klaija patika khoi hangkor purbo lakshmipur ADC village champlai kamiwo tabu ongkha watui sramani mol phia tripura hastewo tong bore slajang hunimano bothaya jorawano wati wawi tongo shiare pamti kanya jorawase wati wawi no hu haba khetuni mai khulok derajagi tongba kya grija lukuro abo haino tong bore slajago khobjagi tabu tongna no teul kwagi baja nukhune no phangjungno sungi shawi mankha saltham salbre romu choyawi wati phaima bai dei sijawi kothanong dewal kagai thangka bahamjuk sisrab jagai yakmun derakha tini November talni nei sal mari phungni damchini tamani jorawo habang bai tutul jagai tongma ba haponi thanino o jorawo hamiani jorawo chubasu manke beleno hamnai hni shawi tongkha nokphang umesh deburmani pula puskango der permissiongo harwa kokomi kwale ke nda kwa khakani ko putha sisa ta ka sakani ko thagin khoma ma chai tong pura akasha homja kwale kha kayan hamja kai yakun dukma hati sang kan khai mariata nga tabun nang ni nok si ko thang tabol jak tong na ko mana ko kalaja tam khanya pal maria chokar jeni chena khai bai tuma chokar ba si tong tong ba bor ko chuba ka hangai ba melanya hamja ba nang mo kami bung khai no chadra ba hamja nin chang ni tam yin ba san mesta ba ngai tabu neng kuno hapang ni yakha sarkar nok rago thangai bom ma bom na api de ni nok se gari kha kun khan chong sunale ya mo bor tongan bor tana ni ani jarate khang khai ana bondra nang da ta o chona tong na ba gari ni sarkar anong da ta khai sajo khana ko ba sarkar ma thani ha ba maro bob blog pai kho jak mo maya kam blog mumia blog ni chairman ra bana juga jak kha maya kam blog kha to i po che blog chairman kha to phaya ko ko ba jak final hin sa ka blog chi tamong ngai phon blog chi tabuk ni nok bus kango kaisa habang ni bakhate je nok tong mani ongalbari ar ragon ro khatna da tong tong na ni nok ke no bari tam boro mo wate no bari tong ani nok se ri jago abo nang belai wana ja khang khai ko chino jaga ni ja kaisa kari khai ya mo sui na aro isko khang tong ani no bus kanga abo ang no jaga ni ene dano na de wo sai na isko na ja aja ko no ma tong na nang kuan chung ma tong ta wat lo kha jang tong an jaga ti kini phungni busuk koita samle ko mok ko kha sata atar mana napro ko nok simi bailia nok ni mane khuniro bai thangba kya nok buskango khungsa anganwari school tongo nok tange maya sang jora aro phano da thaimano hune shawi tongkha te hapame thani chubachu chanai tongo nok phangse Not run the dog on, I go.